Waalaikumsalam. Ya gini, Pak, aduh, gimana ya? Saya kan lagi jauh ini, di Bogor saya nih. Ya iya itu, Pak, saya lagi hindarin bini saya dituduh selingkuh sama bini. Yang warga saya juga sih punya masalah, bukan punya masalah gitu, yang ngojok-ngojokin. Ya kalau masalah rawat mah ya suruh RT lain aja, Pak, lah. Ya iya, jangan saya mulu. Bukan saya nggak mau, Pak. Iya, bukan saya nggak mau, tapi kan ya cari yang lain lah. Saya lagi pusing banget ini, Pak. Kayaknya gimana ya, mau pulang juga saya mau bini itu, Pak, gara-gara warga ngadu-ngadu saya katanya main cewek. Kalau saya kan belum pernah main cewek lagi, Pak. Ya itu kan dulu, Pak. Sekarang udah kagak, saya udah insaf, Pak. Saya ini kan ya, saya mau bener-bener pas jadi RT saya udah bener-bener, Pak. Gini aja lah, kalau yang bisa diwakilkan, ntar saya telepon ini teman saya nih, yang wakil saya, buat temuin Bapak, ngurusin kerjaan ini nih. Ya iya, Pak, ya Bapak juga harus maklum lah. Biasa ya, Pak, ya. Ya diwakilkan, kalau bisa diwakilkan, Pak, saya teleponin ntar. Ya. Gimana, Pak? Oh iya, ya udah. Apa? Emang kenapa, Bang, ngapain? Ada film baru nih, John Cena. Emang siapa bae yang main? Oh itu ya, yang mainnya orang baru-baru aja. Eh, gue milu, milu, milu. Woi, pada kemana? Gua itu. Tungguin gua dandan dulu. Ya lah, dia mah. Ya, yang baik. Iyalah, yuk, ayo tonton. Buang, buang. Ayo, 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 ayo. Eh, gua ditinggalin. Mondar mandir sambil bawa Wakilin siapa ya? Oh, Yasin bin aja telepon lah. Ya, assalamualaikum. Ding, lu mendingan ke kelurahan yang kelurahan dulu dah. Lu mendingan ke gua nih. Ya, kampung gua sini nih di Cikoleang, Cikoleang ya, Bogor. Iya, di rumah gua. Ya, lu kan tahu yang pernah lu gua ajak. Ya. Ya ntar lu ada beritanya dari sini, ada kerjaan pokoknya buat lu ya. Ya jangan menghiwal udah, ya. Jadi gua tungguin ya. Mondar mandir sambil bawa ketel, membeli bubur belinya di Seruang. Kami hadir di Jiun Channel untuk menghibur anda-anda semua. Jiun Channel, hey hey, Jiun Channel, hey hey, Jiun Channel untuk anda semua. Jiun Channel, hey hey, Jiun Channel, hey hey, Jiun Channel untuk anda semua. Assalamualaikum. Salam. Masuk, Ding. Ini masuk lagi nih, Teh. Biasa lah. Ngomong-ngomong, ada apaan, Teh? Ini keluar ya? Gini, Ding, kan ada pegawai dari lurah nih. Nah, pegawainya mah berhubung gua kan harus ke sono, apalagi resign sama bini gua. Lah emang gawe kantor pakai resign. Di rumah tangga pakai resign gimana? Ya lu mau orang pegawai nih, jangan lu nganggur bae. Ya udah lagi mau pegawai mah. Cuman ngomong-ngomong, mau pegawai dulu lah. Apa apa ini? Dari keluar kemana jalan saya? Gua juga lapar, belum madang. Lu bukan nanyain ke madang segala lah. Gimana ini? Apaan sih bensin dulu? Dulu makanya nih lihat dulu. Eh, bukan si bensin. Kayaknya orang dah. Ih, gimana sih mau beli jauh si bensin? Saya mau minjem motornya, motor orang. Gimana ini? Ya, elah bener kan. Tuh, kan? Jauh banget lagi tukang bensin orang cari. Makanya kalau begitu periksa dulu. Katanya ada. Ah, Tapi Pak, jangan cincong main dong. hari-hari dorong motor. Lah, terus kita dapat apa? Sekarang gini, Be, saya kudu ngapain kelurahan ini? Itu lu ke kelurahan ambil undangan, lu kasihin ke warga ya nih ya. Itu kan dapat beras sama sembakonya. Terus besoknya lu wakilin gua sama lurah rapat di kecamatan ya. Ada amplopnya orang. Ya, kalau orang mah saya ngapain jauh-jauh capek-capek di sono. Ya ada, cuman kan sekarang udah pakai BJB, lu bawa foto ke BJB gua. Kita lah di rekening gua, lu ada lah bagian lu mah dari gua, ya. Kagak bisa begitu teh. ATM mari lah. Yang udah-udah kan saya dibohongin baik. Hah, oh sayang banget sih lu malah. Boleh. Coba. Yang mana ya ATM-nya ya? Ini. Ya, ATM tuh. Lah apa ini nomornya? Lah ini kartu pasien teh. Wih, salah berarti gue itu. Ih, lu mana? Udah nih, ada nih. Pakai sih mah. Oh, iya, salah gua salah. Nih, tuh. Tuh. Ya. Ini baru bener nih. Ini ntar ngambil bagaimana? Dicokot ke mesin kan ini? Terus sini lah. Gila, gua ntar malah masuk sama lu lah. Gua kira lu paham kali. Lu ntar gua pakai duit bela. Tapi kalau kerjaan udah kelar ya. Panas. Bagi ongkos satu. Orang bisa punya udah. Motor lu beli emang ditahan lo bini gua, boleh bawa motor gua. Itu jalan lah lu gini ya. Ya, tinggalin begini jadi susah. Gua juga susah lah, gua jalan aja jalan lagi. Gua kemarin kalau mau apa, minta macam-macam lah. Itu belok kemari dah kok. Belok kemari dah, seingat saya. Panasan, dorong motor, nyari alamat susah banget ini. Tahu sih Pak RT nyusahkan nih. Susah bener dah. Diurusin. Ini nyusahin apalagi mati. Masya Allah. Ayo haus banget saya, Po. Udah taruh senyum dulu dah. Mau jadi gini dikit, ini pinggir jalan nih. Aus lu aus, panas. Panas. Haus, haus, Aus, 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 aus. Udah, udah. Udah. Banget nih. Kayak orangnya. Aus, aus. Ada es nggak? Oh, ada es. Nggak ada juga inian apa masako, mereka. Buset, gue suruh masak. Gue ayam mau dimasakoin. Mau ngecapin ayam kali ya? Tahu nih, bang warung ada ada Pak, baik. kalau gitu sih mau nanya, Be. Rumah Pak RT di mana sih, Pak? Saya udah capek banget ini. Oh RT sono di apa namanya ke ada yang ada bendera banyak mas sono. Oh, no, no. Nah. Yang lurus ke sebelah Ya lurus ke sono. Ini kelihatan ya? Oh, no. Ya udah kelihatan, udah kelihatan. Bendera. Oh, bendera. Pak. Ya udah, Bendera makasih ya. 17-an. Iya, no. Ya, makasih ya, Pak ya. Aduh, dorong dikit lagi. Masih. Udah, Dorong lagi. Lah iya, emang berpanggul. Buset. Sabar, Bepam, jadi kita susah. Sama kali gue nih. Iya. Susah amat nyari RT ini lah. Tahu, kata gue udah lagi dari Nyari. Dorong motor. Ini kali rumah ini. Bendera. Ya, bosen gua ngapain lagi? Madang udah, ngopi udah. Lo kan tidur lagi. Bosen di rumah lu juga gue juga ya. Kalau sebenarnya gue sibuk banget sih kerjaan di sini mah. Kerjain, Pak. Lagi sih. Pertama orangnya cuma bukan RT itu cari. Sampai baik, salah orang. Gimana sih? Katanya ada benderanya. Tahu lah. Jelas. Pak, salah kali ya? Bukannya itu RT ini saya mah. Apa ibu nanyain rumah RT? Sono lah rumah RT mah. Saya mah RT Ali, RT Ali barusan. Klor. RT Ali barusan no ngopi. Ngopi di sini? Iya. Berarti di mari? Iya, itu di dalam. Ya Allah, Pok. Itu cari Ini. Aduh, bisa dikerjain motor. Ya udah, Pak, makasih banyak. Makasih ya, Pak, ya. Alah. Iya lanjut ah. Taruh di sini dulu dah. Di situ mah deket lah. Yaudah yuk. Pak, itu naruh motor biar bener apa? Mengganggu pelanggan saya baik. Lah elah, Pak. Bentar doang padahal mah. Ya udah, pas ya, Pak. Parkir gua orang boleh, kalau ditangkap orang warung. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Gak masuk lah. Nih, tuh kan bener ini. Ini RT kita nih. Ah, Pak RT dicariinnya. Ah, capek banget saya. Orang ada minum apa ya? Mau kemana lu pada? Menemuin Pak RT, kata Bu RT, Pak RT suruh pulang. No banyak itu orang desa minta stempel. Ya jangan stempel gua tuh artinya dipinta nanti gua nggak punya lagi. Makanya kalau jadi bini itu jangan gede ambek. Awakmu ngambek mulu. Bocah kan cuma nolakan kemarin laporan sama dia juga itu. Ya udah Pak RT namanya aja salah paham kalau ada ngomong begitu. Nah kalau Pak RT begitu, Bu RT begitu, yang repot warga. Udah biar ah pulang ayo ke sana. Ya, kan gua udah diusir sama dia. Makanya bapak pulang baikin tuh Bu RT. Ya kesel sementara doang kalau ada Au. kan emosi Pak cemburu berarti Bu RT sayang makin bapak begitu. Gimana ya? Gua masih kesel baik kayaknya. Lah gua kemarin motor ditahan. Baju gua disumputkan. Gua kemarin baju gini doang, mana di sini gua. Eh makan dari itu banyak berarti jangan disuruh pergi selamanya. Ntar kan bapak suruh balik itu kalau begitu. Orang paham juga nih RT. Ayo pulang lah. Wah, No, pada nanyain no, harga no. tugas bapak tugas negara penting. Ya, gini kan lu pulang gua aja dulu lah. Gua ntar gampang lah gua mah ya. Ya udah tuh kalau Ya. begitu, cuman saya minta ongkos, mau dong dorong motor, motor bensinnya habis. Ayo orang gua juga orang punya duit. Lah bapak mah bohong lah, duit mah orang ngomong ini ada. Saya tadi mogok di sana no, deket kelenteng, dorong-dorong, bensin habis. Ada buat beli bensin doang nih lah. Buat kebaikan Tuh, bapak, Tuh, sama duit gua nih. istri bapak sama warga. Tuh, duit gua tinggal 10.000. Udah lah, ambil dulu lah. Ya Allah, Pak RT bensin 12.000, bakso 25 kali 2 50 sama es 10.000, atau kurang 70.000 lagi Pak RT. Nih, ntar lu dikeloyor, lu ngutang bayar di situ di Sipahmi, ntar gua yang bayar lah, bilang sama gua. Bapak-bapak gitu. Ya. Iya. Mama dia baik gitu Iya. lah. Mau Pak RT gitu. Jadi gua beli bensinnya itu udah ya. Atau bensinnya orang dapet Pak RT 2.000 lagi atuh jadi Orang ada bang, orang ada. Orang ada. Bagaimana? Ada segini baginya. Balik, balik ya Pak. Ya udah. So kasihan Bu RT no. Iya, iya. Lempet bae di pinggir kompor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo deh, ada digedein. Cuma begitu, gua pergi baru gak 2 hari dicariin sama dia. Waduh. Untuk yang